Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kasin thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Hih ka min Tang Khup Pi hi. Tuni Kaukha December ni 3, 2023 Nipi ni Sunday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 13 kihel ding hi. Zomus Tulsa in Sweet December Dawn. USA gam Tulsa khuapi bulphuh Zomi music lam lapsang zawh nading lunggulhna tawh a kiphuankhia Zomus Tulsa in zani December ni 2, 2023 ni-in Tulsa khuapi a om Pu Suan Mangte inn ah Sweet December muakna le Zomus Tulsa Music Van instrument neih thak teng Pasian tung apna hun thupi mahmah khat zang thei cih thu kiza hi. Hih hun sungah Zomus Tulsa makaite le donor pawlkhat kihel thei uh a, Zomus mailam kalsuan zia ding tampi kikupkhopna neih theih banah inntek Pa Suan Mang le Nu Lun Boihte in nek theih tuamtuam vakna nei ahih manin a pai khempeuh kitai thei mahmah hi. I biak Pasian in Zomus Tulsa kipawlna hong phungvuh sak semsem ta hen. Zomi Innkuan Fort Worth kumcin meeting le kiteelna lawhcing. US gam Texas State Fort Worth khuapi bulphuh Zomi Innkuan Fort Worth kipawlna kumcin meeting le makai thak kiteelna zani December ni 2, 2023 ni-in lawhcing takin nei khin cih thu kiza hi. 2024 teelcing makai thak teng ahih leh khatna President Tang Mang Tung Thang, Tung Thang, nihna Vice President Tang Thang Gel Tung, Tungpi, thumna Secretary Tang Pau Sian Mung, Mungno, lina Assistant Secretary Pa Pau Sian Nang, Nangpi, ngana Treasurer Pa Pau Kap Thang, Kap Thang, gukna Assistant Treasurer Tang Pum Sian Thang, Pum Sian, sagihna Pa Pau Kap Mung Ngaihte, Kap Mung member, giatna Lia Mang Ho Sung, Sung Sung member, kuana Pa Do Suan Lian, Pa Lian member, 10na Pa Pau Sawm Tung, Tungpu member, 11na Lia Cing Deih Nuam, Nua Nuam member cih tengin teelcing hong ngah uh ahih manin nakpi takin i angtang hi. I biak Pasian in makai thak teng hong makaihsak ngiat ta hen. India gambelte gam thumna ah pusuak ziahziah ta. Zomi Innkuan USA kipawlna nuai-ah a om department khat ahi Zomi Refugee Program malakna tawh Mission of Hope makaite a beisa April ni 10 pan 22, 2023 ni-in Malaysia le India gama om UN zum ulian makaite tawh kimuhkhopna lunggulh thusonna tuamtuam va nei thei uh hi. Tua banah tua hun laitaka ZIUSA Chairman a sem Pu Tual Khan Suan, Pu Suanpi 2022 kum in va hawh ngei a, Delhi bulphuh a om Zomi gambelte hamsatna lianpen khat ahi India gam sung pan pusuahna exit permit India kumpi in pia nuam loin Zomi tampi tak a awkcipna tawh kisai in ZIUSA Chairman Pu Suanpi, ZCF Pastor Reverend TK Lian Pu Hat Lang le Sia Thang Za Lun Khup Tongte December 14, 2022 ni-in Delhi khuapi ah om Ministry of Home Affairs zumpi ah va pai ngiat in exit permit vai tawh kisai Zomi gambelte tuahkhak hamsatna teng va genin huhna a va ngetna uh hangin 2023 kum ciangin Delhi khuapi a om Zomi gambelte exit permit kipia in gam tuamtuam ah hong lengleng ta uh hi. Tua khit zawh India pan gam thumna zuan Zomi sitset innkuan 24 a mimal in zahval lengkhia ta cih thu Delhi a om Zomi makaite tung pan kiza hi. A lenna gamte uh ahih leh US gamah innkuan nga, Canada ah innkuan khat hi-in tua lo teng a tamzaw Australia gamah leng khin ta uh a, tu-in zong a leng lai ding pawlkhat om lai cih thu kiza hi. Makaite hong pai pen a gah tampi kimu hi. A hunhunin hong van toto lai un ci-in Sia Muangpi in ZNTV tungah thu hong puak hi. Hih ci banga hun le vai tampi nusia a mipite khualna tawh a va kuankhia Pu Suanpi le a pawlteng zahtakna lianpi i pia hi. Tangsum munin a khatna ngah. Lim Boih Man share kidemna ah Tungzang khuami Naulak Peh tangsum munin a khatna ngah in gam tuamtuam pan lungdampihna sum a kikhak teng 50 val le Malaysia a omte in motorcycle khat leisak uh hi. Amah Man photo pen share 269,392, like 5,600 val le comment 7,800 val ngah zo ahih manin Zomite tangthu ah share tam ngah pen hong suak hi. Hih ci banga mipite itna pahtakna ngah in lawhcinna hong ngah tangsum mun lungdampihna lianpi i puak hi. Lengtong Go Lian in mual hong liamsan. Zogam Tedim District Tuithang khuami laphuah lasak siam banah limsuaih siam mahmah, kiniamkhiat in mipite itna a ngah mahmah Pu Lengtong Go Lian in pumpi damlohna tawh mual hong liamsan ta cih thu i zak manin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. A nusiat a innkuanpih tanau meltheih khuapih tuipih khempeuh i biak Pasian in hehnepna hong piaksak ciat ta hen. Leitung thupiang tuamtuam. Thupuak Pu Khawm Pau. US President lui Jimmy Carter i a zi Rosalynn Carter si. US President lui Jimmy Carter i a zi First Lady Rosalynn Carter kum 96 in November 19, 2023 ni-in a tenna innpi Plains, Georgia State ah leitung nusia a, November 28, 2023 ni-in han kitangsak hi. Hih sihvuina hun sungah a lawmpa President lui Jimmy Carter kum 99 zong len tawh kisawnin a zi khakna va nei hi. First Lady Rosalynn Carter pen US First Lady teng lakah a nuntakna sau pen nihna hi a, a pasal tawh kum tam a kiteng pen in zong kiciamteh hi. US Congressman khat kitawpsak. US Congressman khat ahi Mr. George Santos criminal tuamtuam tawh kinahvawh ahih manin lawmaker ten na panmun khawlsan in ci-in a genna uh thupi sim loh ahih manin hawlkhiat ding tawh kisai-in December ni 1, 2023 ni-in Congress in vote khia uh a, hawlkhiat dingin zo ahih manin mipi teel ahi hang Congress in tawpsak giap uh hi. Elon Musk Israel ah va hawh. Leitungah mihau pen a kiciamteh Elon Musk Israel gamah November 27, 2023 ni-in va hawh vingveng a, October ni 7, 2023 ni-a Hamas migiloten Israel-te tampi a thahna mun Prime Minister Benjamin Netanyahu tawh va enkhawm uh hi. US galkap vanleng khat kia. Japan gam tawlam Yakushima tuikulh kiangah mi guk a tuang US galkap vanleng khat November 29, 2023 ni-in kia a, khat a sisa in kimu in a dangte kimu nai lo hi. Japan tuipi cing galkapte genna ah vanleng pen a engine khat kuang a, a tuk nading a zon kawmkawm in a kia hi ci-in gen uh hi. India gam leisung a awkte suak tata. India gam Uttarakhand District leisung lampi tunnel sunga awkcip nasem mi 41-te a awk zawh uh ni 17 a cin ni November 27, 2023 ni-in a vekun mi 41 cidamtakin rescue team-te in honkhia zo ta uh hi. Hih tawh kisai India Prime Minister Modi in a suakta mi 41-te na lungsim khauhna uh thupi mahmah hi. Tua banah rescue team-te nasep hanciamna hang hi a, India gambup adingin lawhcinna lianpi khat a ngah hi hang ci-in gen hi. Israel Hamas kidona kizom kik. Ni 7 sung dinkhawlna a man khit November 30, 2023 ni pan kipan Israel ten a masa sang a nasia zaw thamin Gaza bom kipan uh a, December ni 1, 2023 ni ciang ni 2 sung Hamas mun 200 val susia in Palestine 178 si hi. Tu ciangciang Palestine lam misi 14,800 cingto ta hi. Israel palai zum mai-ah mi khat kihal. Atlanta khuapi a om Israel palai zumpi mai-ah December ni 1, 2023 ni-in pasal khat Palestine dialkhai tawikawmin namgim tui kibuakin amah le amah kihal hi. Atlanta palikten a sih ma na delh man uh ahih manin liamna tawh zato ah kipuak phot hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu En Lian Pau. South Central North America Region pasal tuk peng thuthakte. Copa America 2024. Copa America pasal tuk peng kidemna pen South America continent sunga om gam 10 teng kidemna hi a, ahi zongin a beisa 2016 kumin kum 100 cinna US in zin tun hi. Tun hong tung ding 2024 Copa America zong US gamah kibawl dinga, South America pan gam 10 banah Central le North America continent pan gam guk kitelin maikum summer sungin nasiatakin kisui ding uh hi. Tua dingin hong tung ding December ni 7, 2023 ni ciangin Miami khuapi Florida, USA ah final draw bawl ding uh hi. Europe region mai 2024 summer sunga kibawl ding European Championship or EU kici pen Europe continent sung gam 55 te lak pan a qualify gam 24 te kum li ciang khatvei kibawl zel hi a, tu-in gam 24 ding pan gam 21 te kitel ta hi. Khatna Germany in tek, nihna France, thumna Belgium, lina Portugal, ngana Spain, gukna Scotland, sagihna Turkey, giatna Austria, kuana England, 10 Hungary, 11 Slovakia, 12 Albania, 13 Denmark, 14 Netherlands, 15 Romania, 16 Switzerland, 17 Serbia, 18 Czech, 19 Italy, 20 Slovenia, 21 Croatia hi a, playoff tawh gam thum kitel lai ding hi. UEFA Champion League 2023-2024. A beisa November 28 le 29, 2023 nite in Champion League group stage match 5 of 6 kimawlte November 28 ni-in PSG FC le Newcastle FC te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Barcelona FC le Porto FC te nasiatakin kisui uh a, Barcelona FC in 2-1 tawh a zo uh hi. Man City FC le RB Leipzig FC te nasiatakin kisui uh a, Man City FC in 3-2 tawh zo uh hi. November 29 ni a kimawlte Galatasaray FC le Man U FC te nasiatakin kisui uh a, 3-3 in kisikim uh hi. Bayern Munich FC le Copenhagen FC te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisikim uh hi. Real Madrid FC le Napoli FC te nasiatakin kisui uh a, Real Madrid FC in 4-2 in zo hi. Arsenal FC le Lens FC te nasiatakin kisui uh a, Arsenal FC in 6 bem tawh zo hi. Tu ciangciang UEFA Champion League kimawlna ah Real Madrid FC te mah hoih zaw den pen hi. Hong tung ding December 12 le 13, 2023 nite in match 6 of 6 kisui ding uh hi. Asian region, Indonesia, Southeast Asia a FIFA te bawl pasal tukpeng kum 17 nuaisiah manta. A beisa November 24 le 25, 2023 ni-in quarter final kisuinate Germany le Spain nasiatakin kisui uh a, Germany in 1 bem tawh zo hi. Argentina le Brazil te nasiatakin kisui uh a, Argentina in 3 bem tawh zo uh hi. France le Uzbekistan te nasiatakin kisui uh a, France in 1 bem tawh zo hi. Mali le Morocco te nasiatakin kisui uh a, Mali in 1 bem tawh zo hi. A beisa November 28, 2023 ni-in semi final suina teng ensuk ni. Germany le Argentina te nasiatakin kisui uh a, 3-3 tawh kisikimin penalty shootout pan Germany in 4-2 tawh zo uh hi. France le Mali te nasiatakin kisui uh a, France in 2-1 tawh zo uh hi. December ni 1, 2023 ni-in thumna kitu in Mali le Argentina te nasiatakin kisui uh a, Mali in 3 bem tawh zo in FIFA U17 2023 thumna ngah uh hi. December ni 2, 2023 final siampen khatna kitu champion match ah Germany le France te nasiatakin kisui uh a, 2-2 tawh kisikimin penalty shootout pan Germany ten 4-3 tawh zo in FIFA U17 2023 siampen khatna ngah uh hi. Lungdam, tuni thu tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Tang Khup Pi hi.